Hojiki matamda lamta thada lekai da songnariba paksana pangthonariba yausangi Thabal asigi hawrapam oiriba augri haibase ningsingba thoktraba matam jamna ngalingaigi lesem longi wari dagini lesem londa asibana lesem labada atia guru sidabana apanba konglauton lauthiba nang mi semo lepak sunangi oiro hairabada leinung sakha khongjam biga laingtho konglauton lauthibagana watana duna punung hawai thampak thare masida asibana mabukta jamna kalak kanjauna raduna mahaki khonglaktagi nura tak thoklaga masaga sagonna duna leiba yaba thawai panba samaton ayangba nokthak tasu paiba janaba mongda makhojinna longkhangumna jamna thoba koirak sukoiba nelu bada phar toinaba yeknaba bu manghanba ngamnaba mongda semle imal lemerel sidabina mapari khomadon atonba konglauton lauthibabu tangje lilgi masakolo haiduna walhanikre samadon ayambana chenba chongbada tangje lilbu netpada sibanaidana asum jamthorakle motoksu toklen lising palakle tangje lildu senadi phawre samadon ayambana tangje lilbu netpada malemase uphulla hore malem thakta horamba uwa pambikaya sole masibu asaiba amaiba sisakpasina hawai thangpak mathangpak chengbi loya maroya lamloi kharoi khajik e haina sesangnari hawai thangpak mathangpak haibadi toklen lising panba lel adubani samadon ayangwa phanaba imal leimerel sidabina lairembi lainura taret sinakhre lainura taret adudi haipop leima monsambi lalaha pung leima hemoipi nongmai pung leima imoinu singa leima lalheipi pisum leima saphapi langsing leima piaino amasung liwa leima tong tengkol saipi asini isa tomba konglauton tangje lila olabasu khamungamdari nakhoi taret changruna samaton ayangbase pharo haiduna lairembi lainura taret pu thadorgle lainura taret aduna khujeng hangji lakna ikoi question duna thalaga samaton ayangba sawoldubu phare maduda laibang thoma pandi yaude adubu hojik augri sakpada laibang thoma pan yaunari basidi thogaldu tobada nupa nupi toma kaiba jadabana yaunari bani laingtho asibana laktuna karigi na khoi tare na ai sagol pharibano thado ai sagol pyo hairabada lainura tare na laingtho ibungo sagol asina net padagi manau ibungo konglautondi ihang na hang sare asiguma pot asibu karigi semiduna puthopirak libano haina nungaitaba phungdoi laingtho ibungo na piu haribase ekhodi jamna wana phajabani adubu ekhoina loibangamba pot natte napotni lobiro hairaga khujing hangji laknarambadu thadoknaraga khupak pok khuduna samuton ayangbabu thadokhi lamdam adubuna pori sadon wangam sudona kaudana khangna horasano haiduna sakolpan o kaure lesemlon gi wari sibu ningsing moina lai haubagi laibauda augri hangen songba haiba thoramsi jamna seksena luna khanaduna sanarakle augri asi panthabi khonguldasu iri nongpok malang humoi baga panthoi bigana anigi haktakta lai harauba amasong augri sakhi laisrafam koba laiktasu asumna iri pakhang mana kusuda inthokaba nimitta augri saklawe pakhang balaisra anina Thabal kare augri gi sarukta maidingu loyumbana panba maidingu gi haktakta nauna modification kharataba ki haina ningthau khongjam khelsandrna phondokpirami lesemlon gi wari de jawba augri hangen chongba haibase maitei gi creation of myth ki saruk amani setharol komba gi record ta augri se maidingu loyumbagi matamdagi hodokhibagi wafam palle augri se nauthingkhong Thabal kabalarikta nauthingkhong na ningthau oidringai kuman ningthau punsi jumoi bagi masanupi lauduna
ꯖꯥꯋꯣꯡ ꯏꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯀꯨꯕꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯃꯪ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯡꯅꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯎꯊꯤꯡꯈꯣꯡꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯕꯗ ꯀꯨꯆꯨꯗ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯥꯎꯊꯤꯡꯈꯣꯡ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯔꯤꯆꯨꯑꯦꯜ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤꯁꯦ 8ꯁꯨꯕ ꯆꯍꯤꯆꯥꯗꯒꯤ ꯁꯛꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯔꯤꯁꯔꯁ ꯒꯨꯔꯨ ꯚꯣꯂꯨꯝ 12 ꯏꯁꯨ ꯅꯝꯕꯔ 4 ꯃꯥꯔꯆ 2019ꯗ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯔꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯗ ꯔꯤꯆꯨꯑꯦꯜ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯃꯩꯇꯩꯁ ꯋꯤꯠ ꯔꯤꯐꯔꯦꯟꯁ ꯇꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗ ꯂꯣꯏ ꯊꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯨꯕꯗ ꯂꯩꯍꯧ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯃꯔꯦꯡꯕ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯆꯤꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯩ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯄ ꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯤ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜꯒ ꯁꯛꯄ ꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯛꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯦꯡꯒꯣꯔꯣꯜ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯣꯡꯖꯥꯏ ꯈꯝꯕꯅ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯥꯛꯇ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯥꯕꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯊꯦꯡꯒꯧ ꯁꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯄ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯐꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯑꯦ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯩ ꯐꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯄ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯈꯤꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ 13ꯁꯨꯕ ꯆꯍꯤꯆꯥꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪ 1836ꯇ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕ ꯚꯥꯏꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯂꯟꯗꯥꯕ ꯂꯦꯡꯕꯗ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯏꯗ ꯇꯥ ꯈꯧꯁꯥꯈꯤ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯈꯤ ꯆꯤꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯆꯍꯤ 2000ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯧ ꯆꯣꯡꯕꯗ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤꯗ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯩꯇꯥꯛꯅꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯂꯩꯆꯥꯎꯅꯕ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯄ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯆꯛꯃꯥꯡ ꯐꯤꯃꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟꯅꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯇꯠꯍꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯏꯁꯩ ꯍꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯗ ꯂꯥꯡꯖ ꯋꯥꯏ ꯂꯤꯇꯣꯟ ꯋꯥꯏꯅ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯋꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯁꯛꯄꯅꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯑꯊꯣꯏ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯕꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯊꯧꯕꯥꯡ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯍꯣꯡ ꯑꯍꯣꯡꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯨꯔꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥ 8ꯅ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯍꯪꯖꯤ ꯂꯥꯡꯅ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯒꯤ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕ ꯀꯦ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯧꯗꯁꯨ ꯆꯣꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯃꯥꯖꯇ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯊꯧꯕꯨꯡꯗ ꯏꯁꯩ ꯍꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯩ ꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯀꯦ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯤꯡꯈꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯜ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯛꯈꯪꯅꯕ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯀꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯌꯥꯡꯂꯩꯃꯒꯤ ꯆꯥꯏꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯨꯛꯐꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯅꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ
sakhangnabagi pambai leitingayda yausang thabal na miyam ahalaman mabung mupasing mamangda yamna lemna sakhangnaba wari utai sanabagi amatangairaba pambai di yausang thabal sina oirami sahi amagi tangna phangba thabal chongbi yamna wana ngainarakkhibani masina model phagatnaba lairik tambibagumbani isai hallaga khumlebasi lairik tambiba punsirol mi semgatpa thawai mikol thagonba yauribani aduna formal education leitingai thabal chongbina informal education ge sobo thodang laurak ibani laurak matamdugi informal education oina isai oina sangnarambagi khudam amatang panjarabada ke mo yangen samba sau sau topaga kambaga kaiga yenga yenkhong phate sasalu laigi jelni safadi ke mo masida palliba yensi ensang oina sanariba yen uchek senate leisa pakhang khujeng painaduna mathot kari basingi basantari tugi pukning jining hunma matamda haksangi yel makhe lang yang haurakliba yelbu laigi jelni safadi pukning wakhal phathagadabani haiba wakhalon utpa pukning warakpagi informal education pibagi masaktuni ngalingai matamgi thabalda panthau sumang khenjong langda jamjamna thabalda hab lamp amaga clarinet sidram amaga jamna mong hadana atappa tanthada haksangi ithakka sanaba tanthada singlemna chungneramba thabalni madu supnadagi lamtagi thanilda yaksang mangani manungda nimit mari mangani dusu thabal su mangal naina phariba thabal mangal da chongba adungai lainora tarena khujeng hangji langna khujeng paloina na ikoina ke chongba dubuni thabal chongba hanarakli pantho sumang khenjong langdagi lekai lampak ta lekai lampak ta thorakle ngasidi paksanang lesabi pakhangtagi oiba matamgi anau sur sisaki music band gi tanthada tube light screen gi decoration da sel jamna thadaduna lekai khoding da paktakna thabal se yaksangdagi horaga sajibu chera phoba chongrakle thabal chongbi asi aikhoigi inatki traditional dance oina jamna chenglemba phajaba mawngda horakhibani mama mapa mabung mupasinggi mangda mama mapa mabung singna babok oiraga singlemna chongba dance sina pakhang leisa sakhang maikhang nabagi thoidokpa platform ni maitei panamakna sagat minariba thoram sibu chongba khuchongda phiji saksada mit nawa mawngda oheloidabani mafam matam naina inatki oiba dance ni haiba kauthokduna chongminna huraga loire haibagi wakhalna lamjingduna atopa phurukki miga platform punba college university da mong model tadana mijati gi nupaga chongminna duna mitei le sabegi makhut khujeng pangpai paiba jai haibagi print media da sehi khargi mamangda bliss sephongda prithibhi miyam da sandurok khibadugi phawriba chaina gi phibam ngasigi aikhoigi mitei sanura singna khangjin pham thoklabani haibasing